Matewu sahluko sekucala. Bokhokho baJesu Khristu. Lona ngumlandvo wekutalwa kwaJesu Khristu labe situkulwane saDavide, naye abe situkulwane sa-Abrahama. Abrahama watala Isaka, Isaka watala Jakobe, Jakobe watala Juda kanye nabomnakabo. Juda watala boPheresi naZara, unina wabo bekunguThamari. Pheresi watala Hesroni, Hesroni watala Ramu, Ramu watala Aminadaba, Aminadaba watala Nasoni, Nasoni watala Salmoni, Salmoni watala Bowazi kuRahabi, Bowazi watala Obedi kuRuthe, Obedi watala Jese, Jese watala inkhosi Davide. Davide watala Solomoni, unina abengumfati wa-Uriya. Solomoni watala Rehobowamu, Rehobowamu watala Abiya, Abiya watala Asafa, Asafa watala Josafati, Josafati watala Joramu, Joramu watala Oziya, Oziya watala Jothamu, Jothamu watala Ahazi, Ahazi watala Hezekiya, Hezekiya watala Manase, Manase watala Amoni, Amoni watala Josaya, Josaya watala Jekhoniya nabomnakabo ngesikhatsi bantfu baka-Israyeli batfunjwa bayiswa eBhabhulona. Emva kwekutfunjwa kwabo kuya eBhabhulona, Jekhoniya watala Sheyaltiyeli, Sheyaltiyeli watala Zerubhabheli, Zerubhabheli watala Abiyudi, Abiyudi watala Eliyakimu, Eliyakimu watala Azori, Azori watala Sadoki, Sadoki watala Akhimu, Akhimu watala Eliyudi, Eliyudi watala Eliyezeri, Eliyezeri watala Mathani, Mathani watala Jakobe. Jakobe watala Josefa, indvodza yaMariya, unaboJesu, lobitwa ngekutsi nguKhristu. Tilishumi nakune titukulwane kusukela ku-Abrahama kuya kuDavide, kusukela kuDavide kuya esikhatsini sekutfunjwa kwabo kuya eBhabhulona, nakhona tilishumi nakune. Kusukela esikhatsini sekuthunjelwa eBhabhulona kuya esikhatsini saKhristu, nakhona tilishumi nakune. Kutalwa kwaJesu. Kutalwa kwaJesu Khristu kwaba nje-ke. Kwatsi Mariya unina asamiselwe Josefa, basengakahlangani, watfolakala asakhuleliswe nguMoya Longcwele. Kepha Josefa, indvodza yakhe, abengumuntfu lolungile, akatsandzanga kumtselela kumtsela ngelihlazo. Wacabanga asafuna kumlahla ngasese. Kodvwa asakucabanga loko, kwefika ingilosi yeNkhosi kuye ngeliphupho yatsi, Josefa, ndvodzana yaDavide, Ungesabi kumtsatsa Mariya, umkakho, ngobe loko lakukhulelwe kwaMoya Longcwele. Mariya utakutala indvodzana, uyetse libito utsi nguJesu, ngobe nguye loyawukusindzisa bantfu bakhe etonweni tabo. Konkhe loku kwentekela kugcwalisa loko lokwashiwo yiNkhosi ngemphrofethi lowatsi, Bheka, intfombi iyawukhulelwa, itale indvodzana, libito layo kuyawutsiwa ngu-Imanuweli, lokusho kutsi Nkulunkulu unatsi. Josefa nakavuka ebutfongweni, wenta njengaloku ingilosi yeNkhosi imtjelile, watsatsa Mariya waba ngumkakhe. Kodvwa akazange ahlangane naye waze watubula ngendvodzana, wayeta, wayetsa libito watsi nguJesu. Matewu sahluko sesibili. Tati taseMphumalanga. Kwatsi kube kutalwe Jesu eBhetlehema esigodzini saseJudiya ngesikhatsi Herodi ayinkhosi, kwefika tati eJerusalema tiphuma emphumalanga. Tabuta tatsi, Uphi lomntfwana lotelwe loyinkhosi yemaJuda? Ngobe sabona inkhanyeti yakhe iphuma emphumalanga, site kutemkhotsamela. Inkhosi Herodi isakuva loku yakhatsateka kakhulu kanye neJerusalema yonkhe. Yatsi kube ibite bonkhe baphristi labakhulu netati temtsetfo tesive, yababuta kutsi Khristu utawutalelwa kuphi. Bamtjela batsi, EBhetlehema yaseJudiya, njengobe umphrofethi wabhala watsi, Nawe Bhetlehema, live lakaJuda, awumncane kangako kunebabusi bakaJuda, ngobe kuwe kuyawuphuma umbusi loyakwelusa sive sami sema-Israyeli. Ngako-ke Herodi wase ubita tati emhlanganweni wangasese, watibutisisa sikhatsi inkhanyeti leyayibonakale ngaso. Wase utitfumela eBhetlehema utsi, Hambani nimfunisise kahle lomntfwana. Nase nimtfolile, nibobuya nitewungatisa, khona nami ngitewukuya ngiyewumkhotsamela. Tati setiyivile inkhosi, tesuka tahamba. Setisendleleni taphindza tayibona inkhanyetsi letatiyibone emphumalanga. Yase ihamba embikwato, yaze yema lapho bekukhona khona umntfwana. Tatsi natiyibona lenkhanyeti, tafa kujabula. Tangena endlini tabona umntfwana naMariya unina. Taguca phansi tadvumisa iNkhosi, tase tivula tikhwama tato tamupha tipho, igolide nemphepho nemakha. Tadvonswa nguNkulunkulu ngendlebe ephusheni kutsi tingahambi tibuyele kuHerodi. Ngako-ke tabuyela emuva eveni lato ngalenye indlela. Kwatsi kube tati tisuke lapho, ingilosi yeNkhosi yatibonakalisa kuJosefa ephusheni itsi, Vuka, utsatse umntfwana nenina, nibalekele eGibhithe, nifike nihlale khona, niyawuze nitjelwe ngimi, ngobe Herodi utawufuna lomntfwana kuze ambulale. Ngako-ke Josefa wavuka watsatsa umntfwana nenina, bahamba ebusuku balibhekisa eGibhithe. Wahlala khona waze Herodi wafa, kuze kugcwaliseke lokwakhulunywa yiNkhosi ngemphrofethi nakatsi, Ngayibita indvodzana yami kutsi iphume eGibhithe. Kwatsi Herodi asabonile kutsi tati timyengile, watfukutsela wagcwala kokana. Watfumela kutsi akubulawe bonkhe bantfwana labadvuna baseBhetlehema nakuto tonkhe tindzawo tangakhona labaneminyaka lemibili nome ngephansi. Kwaya ngesikhatsi labesibutisise etatini. Ngako-ke kwagcwaliseka lokwakhulunywa ngumphrofethi Jeremiya nakatsi, Livi levakala eRama, kukhala nekulila lokukhulu, Rakheli akhalela bantfwabakhe, angasavumi nekudvudvutwa, ngobe vele bebangasekho. Kwatsi kube kufe Herodi, ingilosi yeNkhosi yabonakala kuJosefa ngeliphupho eGibhithe itsi, Vuka, tsatsa umntfwana nenina, ubuyele eveni laka-Israyeli, ngobe labo bebafuna kubulala umntfwana sebafile. Josefa wavuka, watsatsa umntfwana nenina, wabuyela eveni laka-Israyeli. Kodvwa watsi nakeva kutsi sekubusa Akhelawusi eJudiya esikhundleni seyise Herodi, wesaba kuya khona. Asayalwe ngeliphupho, wajika waya esifundzeni saseGalile. Wayawuhlala edolobheni lekutsiwa yiNazaretha, kuze kugcwaliseke lokwashiwo baphrofethi kutsi uyawubitwa ngekutsi ngumNazaretha. Matewu sahliko sesitsatfu. Kushumayela kwaJohane uMbhabhatisi. Ngalawo malanga kwavela Johane uMbhabhatisi ashumayela ehlane laseJudiya atsi, Phendvukani, ngobe umbuso welizulu sewusondzele. Nguye lona abekhuluma ngaye umphrofethi Isaya nakatsi, Livi lalomemeta ehlane litsi, Lungisani indlela yeNkhosi, nente imikhondvo yayo icondze. Johane abegcoka ingubo yeboya belikamela, avunule libhande lesikhumba elukhalweni lwakhe. Kudla kwakhe kwakutintsetse neluju lwetinyosi tesiganga. Kweta kuye bonkhe baseJerusalema nebaseJudiya nebaseveni lonkhe lelingaseJordane. Wababhabhatisa emfuleni iJordane, bavuma tono tabo. Kepha watsi nakabona labanyenti bebaFarisi nebaSadusi beta embhabhatisweni, wababuta watsi, Ntalo yetinyoka, ngubani lonitjele watsi, Balekelani lolulaka lolutako? Vetani titselo letikhombisa kuphendvuka. Ningatiyengi nje nitsi, Sinaye Abrahama longubabe wetfu, ngobe ngiyanitjela ngitsi, Nkulunkulu angamvusela Abrahama bantfwana kulamatje. Nanyalo lizembe libekiwe etimphandzeni tetihlahla. Ngako-ke sihlahla lesingatseli titselo letinhle siyajutjwa sifakwe emlilweni. Mine nginibhabhatisa ngemanti kubonakalisa kuphendvuka, kepha lona longilandzelako unemandla kakhulu kunami, mine lengingakafaneli nekutsi ngingaphatsa tincabule takhe. Yena uyawunibhabhatisa ngaMoya Longcwele nangemlilo. Sitja sakhe sekwela sisesandleni sakhe, uyawushanelisisa sibuya sakhe, abutsele emabele esilulwini sakhe, kepha emakhoba uyawuwashisa ngemlilo longacimeki. Kwatsi kusenjalo wachamuka Jesu avela eGalile, naye ete eJordane kutewubhajatiswa nguJohane. Kepha Johane watama kumalela atsi, Ngimi lengidzinga kubhajatiswa nguwe, wena sewute kimi. Kodvwa Jesu wamphendvula watsi, Vuma nyalo, ngobe kufanele sigcwalise kanjalo intsandvo yaNkulunkulu. Ngako wase uyamvumela. Jesu watsi kube abhajatiswe, asakhuphukile emantini, kwavuleka lizulu. Kwabonakala Moya waNkulunkulu anjengelituba, ehlela etikwakhe. Kusenjalo kwevakala livi livela ezulwini litsi, Lena yiNdvodzana yami letsandzekako, lengijabula ngayo. Matewu sahluko sesine. Kulingwa kwaJesu. Khona lapho nje Jesu waholelwa nguMoya waNkulunkulu ehlane kuze atewulingwa nguSathane. Asazilile kudla emalanga langemashumi lamane nebusuku bakhona wase uyalamba. Umlingi wase uyefika kuye utsi, NawuyiNdvodzana yaNkulunkulu, tjela nankha ematje agucuke abe tinkhwa. Jesu waphendvula watsi, Kubhaliwe kutsi umuntfu angeke aphile ngesinkwa sodvwa, kodvwa uphila ngawo onkhe emavi laphuma emlonyeni waNkulunkulu. Wesuka lapho Sathane wamyisa edolobheni lelingcwele, wammisa esicongweni selithempeli, watsi kuye, Nawuyindvodzana yaNkulunkulu, dijike phansi, ngobe kubhaliwe kutsi, Uyawuyaleta tingilosi takhe ngawe kutsi tiketfwale ngetandla tato, ungete wakhutjwa nalitje etinyaweni takho. Jesu watsi kuye, Kantsi kubhaliwe futsi nekutsi, Ungaboyilinga iNkhosi Nkulunkulu wakho. Waphindza futsi Sathane wamtsatsa, wamenyusela esicongweni sentsaba, wamkhombisa yonkhe imibuso nebucwebecwebe bayo. Watsi kuye, Konkhe loku ngitakunika kona, nawungamane uwe phansi nje ungikhotsame. Jesu watsi kuye, Suka, Sathane, ngobe kubhaliwe kutsi, Ubokhonta iNkhosi Nkulunkulu wakho, umkhotsamele yena yedvwa. Wesuka Sathane wamshiya, kwase kufika tingilosi titewusita Jesu. Watsi Jesu nakeva kutsi Johane abesafakwe ejele, wahamba waya eGalile. Wesuka eNazaretha wayawuhlala eKhaphanawume eceleni kwelwandle, eveni lakaZebuloni nelakaNaftali, kuze kugcwaliseke lokwashiwo ngumphrofethi Isaya kutsi, Wena live lakaZebuloni, nawe live lakaNaftali, nine leningasendleleni lengaselwandle, nani leningesheya kweJordane, nawe Galile, live lebetive, sive lebesihleti ebumnyameni, nikubonile kukhanya lokukhulu. Nine lebenihleti eveni nasetfuntini lekufa, kuphumele kini kukhanya. Kusukela ngaleso sikhatsi, Jesu wacala kushumayela watsi, Phendvukani, ngobe umbuso welizulu sewusondzele. Jesu asahamba ngaselwandle lwaseGalile, wabona telamani letimbili letatibadvwebi, Simoni labetsiwa nguPhetro na-Andreya umnakabo, babedweba tinhlanti ngelinetha. Jesu watsi kubo, Ngilandzeleni, ngitawunenta badwebi bebantfu. Bashiya emanetha abo masinyane bamlandzela. Asachubeka lapho, wabona letinye telamani letimbili, boJakobe naJohane, emadvodzana aZebedi, lababesesikebheni naZebedi uyise, bachibela emanetha abo, wababita. Masinyane bamshiya uyise kanye nesikebhe balandzela Jesu. Jesu walihamba lonkhe laseGalile afundzisa emasinagogeni abo, ashumayela livangeli lembuso, aphilisa bantfu kuto tonkhe tifo nasekuguleni kwabo. Ludvumo ngaye lwandza nalo lonkhe laseSiriya, kangangekutsi kwaletfwa kuye bonkhe bantfu lababegula, baphetfwe tinhlobonhlobo tekufa, nalababekhatsatwe tinhlobonhlobo tetinhlupheko, lababenamadimoni, nalababenesitfutfwane, nalababefe tinhlangotsi, Jesu wabaphilisa bonkhe. Ticumbi letikhulu tebantfu tamlandzela tisuka eGalile, naseDekhapholisi, naseJerusalema, naseJudiya, naseveni lelingesheya kwemfula iJordane. Matewu sahluko sesihlanu. Inshumayelo yaJesu entsabeni. Jesu watsi kube abone ticumbi tebantfu, wase wenyukela entsabeni, wefika wahlala phansi. Bafundzi bakhe base beta kuye, wacala wabafundzisa watsi, Babusisiwe labamphofu emoyeni, ngobe umbuso welizulu wabo. Babusisiwe labakhalako, ngobe bayawudvudvutwa. Babusisiwe labamnene, ngobe bayawudla lifa lemhlaba. Babusisiwe labalambele bomele kulunga, ngobe bayakwesutsiswa. Babusisiwe labanesihawu, ngobe bayawuhawukelwa. Babusisiwe labahlantekile enhlitiyweni, ngobe bayawumbona Nkulunkulu. Babusisiwe labalamulako, ngobe bayawutsiwa bantfwana baNkulunkulu. Babusisiwe labatingelwa bahlushwe ngenca yekulunga, ngobe umbuso welizulu wabo. Nibusisiwe nabanetfuka, banitingele, banihluphe, bakhulume konkhe lokubi ngani, banicalele emanga ngami. Jabulani nitfokote, ngobe umvuzo wenu mkhulu ezulwini. Ngobe nebaphrofethi labanendvulela babatingela babahlupha kanjalo. Nine niluswayi lelive. Kodvwa nangabe luswayi selulahlekelwe bunandzi balo, pho lobunandzi balo bungabuyiselwa njani? Alusenamsebenti walutfo, kuphela nje kutsi lulahlwe ngephandle lunyatselwe ngetinyawo. Nine nikukhanya kwelive. Lidolobha lelakhiwe entsabeni lephakeme lingeke lisitseke. Kute umuntfu lokhanyisa sibane bese usibeka ngephansi kwesitja, kodvwa usibeka endzaweni yaso kuze sikhanyisele wonkhe umuntfu losendlini. Kanjalo-ke akukhanye kukhanya kwenu embikwebantfu, kuze babone lokulungile lenikwentako, bese badvumisa uYihlo losezulwini. Ningacabangi kutsi ngitele kutewucitsa umtsetfo netimfundziso tebaphrofethi. Angiketeli kutewucitsa, kodvwa ngitele kutewugcwalisa. Ngicinisile ngitsi kini, kuyakudzimate kwendlule lizulu nemhlaba, seloku kute ngisho nalelincane nje lichashatana letitawususwa emtsetfweni, kuze kufezeke konkhe. Ngako-ke lowo lowephula munye kulemiyalo lemincinyana aphindze afundzise labanye kanjalo, uyakuba ngulomncane embusweni welizulu. Kepha loyigcinako ayifundzise, lowo kuyawutsiwa mkhulu embusweni welizulu. Ngobe ngiyanitjela impela ngitsi, Ngaphandle kwekutsi kulunga kwenu kwendlule kwetati temtsetfo nekwebaFarisi, ningeke ningene embusweni welizulu. Nivile kutsi kwatsiwa kubakadzeni, Ungabulali, ngobe lowo lobulalako uyawulahlwa licala. Kepha mine ngitsi kini, lowo lotfukutselela umnakabo uyawulahlwa licala, nalowo lowetfuka umnakabo uyakuba nelicala emtsetfweni, nalowo lotsi kumnakabo, Silima, uyawufanelwa ngumlilo wesihogo. Ngako nangabe utawunikela ngesipho sakho elatini kuNkulunkulu, bese ukhumbula kutsi umnakenu unemavundvo nawe, Sishiye khona lapho embikwelilati sipho sakho, uhambe uyekubuyisana nemnakenu, bese uyabuya-ke utewunikela ngesipho sakho. Sheshisa ucolisane nalowo lenimangalelane naye nisaya enkantolo, funa akunikele kumehluleli, umehluleli akunikele ephoyiseni, liphoyisa likuvalele ejele. Ngicinisile ngitsi ungeke usaphuma lapho ungakakhiphi isenti yekugcina. Nivile kutsi kwatsiwa ungaphingi. Kepha mine ngitsi kini, ngulowo nalowo lobuka lomsikati bese uyamkhanuka, sewuphinge naye enhlitiyweni yakhe. Nangabe liso lakho langesekudla likonisa, likhokhe ulilahle. Ngobe kuncono kuwe kulahlekelwa sitfo sinye semtimba kunekutsi umtimba wakho wonkhe ulahlwe uphelele esihogweni. Nangabe sandla sakho sangesekudla sikonisa, sijube usilahle. Ngobe kuncono kuwe kulahlekelwa sitfo sinye semtimba kunekutsi umtimba wakho wonkhe ulahlwe uphelele esihogweni. Kwatsiwa lowo lolahla umkakhe akamnike incwadzi yesehlukaniso. Kepha mine ngitsi lowo lolahla umkakhe ngaphandle kwebugwadla uyamphingisa, nalotsatsa umfati lolahliwe uyaphinga. Nivile kutsi futsi kubakadzeni kwatsiwa, Ungawafungeli emanga, kepha feza tifungo takho eNkhosini. Kodvwa mine ngitsi kini, ningafungi sanhlobo, nome ngelizulu, ngobe lingumchele waNkulunkulu, nome ngemhlaba, ngobe usenabelo setinyawo takhe, ngisho nangeJerusalema, ngobe kulidolobha leNkhosi yemakhosi. Ungafungi ngisho nangenhloko yakho, ngobe ungeke ugucule ngisho nalunye lunwele kutsi lube mhlophe nome lube ntima. Nanivuma nibotsi yebo, nome-ke nitsi cha, nangabe niyala, ngobe lokwendlula lapho kuvela kulomubi. Nivile futsi kutsi kwatsiwa, Liso ngeliso, litinyo ngelitinyo. Kodvwa mine ngitsi kini, ningamelani nalokubi. Umuntfu nakakumukula esihlatsini sangesekudla, mnike nalesi lesinye. Nangabe umuntfu akwemuka lihembe, mnike nelijazi futsi. Nangabe umuntfu akucindzetela kutsi uhambe naye likhilomitha libe linye umetfwalele umtfwalo wakhe, hamba naye abe mabili. Muphe locela lutfo kuwe, ungamtsalaliseli lofuna kuboleka kuwe. Nivile kutsi kwatsiwa, Ubotsandza makhelwane wakho, utondze sitsa sakho. Kodvwa mine ngitsi kini, tsandzani titsa tenu, nibakhulekele labanitingelela kunihlupha, kuze nitewuba ngemadvodzana eYihlo losezulwini. Ngobe yena uphumisa lilanga lakhe kulababi nalabahle, anise imvula yakhe kulabalungile nalabangakalungi. Kambe nanitsandza labanitsandzako, ninamvuzo muni? Abenti njalo yini nebatselisi? Futsi nanibingelela bazalwane benu bodvwa, nenta buncono buni-ke? Abenti njalo yini nebetive? Ngako-ke nani banini ngulabaphelele, njengobe neYihlo losezulwini aphelele.